Hola, estamos en el metro, vamos a ir dirección Constitución de 1927. Por acá están subiendo.